Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu karing kekatamung pansariling panalangin ding makatuki para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Ducut family, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius Ducut, Herminia Maninang, Victorio Ducut, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Sherry, Mandrick, Mick, Erica, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanita, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Erwin and Erwina, Jade, Jerome and Jasmine Roel Diwa, Andrew Maninang, Nicolas and Ami Sikat, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Annalyn and Joel Hinco, Jess and Meli Soriano, John and Juanita Mañalak, Rodel and Jinky Mañalak, Eduardo Gilas, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Rodrigo Ocampo, Bienvenido and Anika Tungol, Braulio and Abreta Manlutak, Banda 48 Lumanog, Edson and Eloisa Lumanog, Mike, Nico and Maiko Bautista, Romeo, Tita, Erica and AJ Lumanog, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Mike and Diane Marin, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir and Family, Arturo Sr. and Christy Torres, Veli and Lorna Visconde, Pearly Lopez, Santiago Pineda, Abelina Salonga, Jane Lagman, Harold Dungo, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Rosario Roque, Reynaldo and Araceli Rason, Edgardo and Risa Ana Ramirez, Marion Rason, Aisa Salonga, Pedro Sr. and Juliana Salonga, Ariel and Daisy de los Reyes, Aaron, Iris Cristel and Aisel de los Reyes, Arcia Kyle and Ivan James Ababa. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonah and Jeffrey Reyes, Stephanie Mendoza, Leila Gasa, Kiana Cabilao, Florentino and Melba Suva, Eileen Gonzales, Reina Sanggalang, Francisco Mangiliman, Ponciano, Juanita and Cherry, Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzales, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and She Carreon, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Christian and Jenaline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecil Cruz, Kevin David, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abarde, Patrick Miguel Bisda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika, Alfredo Jr. and Alicia Kayanan, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Jazz Hinco, Stephanie Magtoto, Kiana Cabilao, Leila Gasa, Kristen Lapira, Marinel David, Yen Lopez, Paul Aquino, Kena Ibon Lasatin, Noriel Lagman, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Ervin, Christina, Clay, and Mark Ivan Sanchez, Bobby Albert Yano, Froilan Dalit, Rodel and Jinky Manyalak, Jonathan, Beverly, Jervis, Ivan and Scarlett Bautista, Nerding and Teresing Bautista, Abner Eugene Gosum, Mark Henner and Sherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Frances Joy Ocampo, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mary Chloe and Claire Cassandra Mahia, Angel Rason, Stephanie Sarmiento, Kyla Aguas, Russell Quiros, Calvin Kayanan, Justin Sian Tayag, Adrian Sarmiento, Rose Ann Canlas, Ana Lea Serrano, Erickson, Elizer and Edmond Ramos, Barbara Ricardo, Patrick and Jay Serrano, Annette Laquindanum, Carlos Roque III, Jessica May Roque, Luigi Manyalak, Rico David, Jasper Andre and Jari Kent Lampasa, Clemente Velasco, para king safe travel nang Janet Lampasa, para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estralita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Rufina Bague, Natividad Ocampo, Domingo Kayanan, Janela Malig, Marife Capid, Micaela Yumi Pangan, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Belen Manyo, Bonatina Sanchez, Armando Dunca, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Araceli Valerio, Teodora Maspak, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Homer Pagador, Veronica Bustamante, CJ, Eileen, Akiko Tsukamoto, Jordana Mezzetti, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Terence Davis, Louis Gozum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Vicel Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Hinco, Maria Gracita Santiago, Angelita Dabu, Irene Usman, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Eileen Ocampo, Angelito Ocampo, Marita Paule, Ernesto Mendoza, Marieta Hernandez, Francia Coley, Maria Fatima Dorado, Michelle Gonzalez, Luisa Villanis, Maria Lourdes Flores, Marsing Lagman, Patrick Joven de Leon, Rebecca Clemente, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Roberto Clemente Jr., Leonila Macapagal, Maribeth Yoshioka, Jaime Gatus, Maria Teresa Pineda, Irene So, Ermelinda Garcia. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior at Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Rodolfo, Luzviminda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Ryan, Miguel, Pasencia, Corazon, David, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Annie and John King, Meli, Reynalda, Juanita, Alfredo Senior, Adelaida, Macario, Epifanio, Arsenia, Jerry, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Santiago, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Josefina, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Jeronimo, Roy, Manex, Jimmy, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo Senior, Elena, Reynaldo, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Archie, Nico, Estela, Catalina, Tecla, Ramon, Reggie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Maria, Arsenio, Angel, Veronica, Felix, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Eugenio, Felipa, Rachel, Oscar, Epifanio, Cesar, Lourdes, Narciso, Aurea, Benjamin, Cecilia, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jenaline, Jesus, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Carmen, Nelly, Rogelio, Ledelia, Jeffrey, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Aurea, Eulalia, Josie, Gracie, Romel, Medardo, Emerenciana, Salvador, Lucia, Jose, Reino, Ronnie, Ponciano, Juanita, Nenita, Marisa, Maria Fe, Amado, Ramon, Feliciano, Juliana, Norma, Louie, Beatriz, Vicente, Meliton, Reynaldo, Gloria, Lolita, Francisco, Danilo, Eufrasinia, Consuelo, Cesar, Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Salvador, Maria, Aurora, Fernando, Josefa, Alfredo, Juan, Dominga, Tarcisio, Calixto, Ruperto, Sherlita, Jacqueline, Antonio III, Chadi, Makapinlak, Mario, Lourdes, Miguel, Alendro, Dolores, Mariano Senior, Carlos, Erlinda, Irenea, Custodio, Elsie, Carmelita, Rafi, Rogelio, Lourdes, Bernadette, Lucila, Marcelito, Melania, Francisco, Trinidad, Paz, Lorenza, Socorro, Eduardo Dizon, Floring Ocampo, Melda Bautista, Jov Karel Kayanan, Teresita Dizon, Alejandro. Para king birthday dari Chantel Venice Sanchez, Chris Barrett, Child Kael, Jaina Paula Cabrera, Arturo Tarine, Maria Ramos. Para king wedding anniversary dari Romy and Goring Alarcon, Menandro and Karen Bautista. kasanting dang tangalan. Ing daratang a malitu king kaligtasan. Yo kasanting dang tangalan, karing bunduk ding daratang mamalita. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung aldo pagmasusyan taya ing kafiestan da ri San Simon at i San Judas Tadeo, apostol ning Ginu, pundasyun ning kekatamung kasalpantayanan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, pasalamat tamu king Dios king regalu ning kasalpantayanan a pepamana na kekatamu at pepamana da kekatamu ding kekatamung banal a apostol at ding miyayaliwang salinlahi. Pasalamat tamu king Dios king grasya ning kapibabatan at kapanayan king bie alang angga. At migit king sabla, king grasya ning lugud a pagkalub na kekatamu, ban luluguran tala ring maina at magkakasakit. Manyawad tamung kapatawaran karetang dakal a beses e tamu peniwalan, agyu taya maging kawangis ing Apung Ginu. E tamu peniwalan, melatyan tamu ing sarili tamu, agyu tamung tuki kaya king dalan na ning krus. Karetang dakal a penandit a inisip at pinili tamung e tuki kaya, uling bala tamu e tamu agyu. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, ban makatuki tamu king daklat ning kabanalan. Ginung Jesus, ikang gagawang metung a pamilya karing sablang pinili mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ikang minaus karing kekang alagad at memiling 12 kareti, ban ipalaganap ing kasalpantayanan at ing kekang kayarian, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang kapamilatan mu maging tuknangan na ke ngan ing Dios a mabie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. King Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, birian mung akilala ra ka kapamilatan ning pamanaral ding nuan mung apostol, i Simon at i Judas Tadeo. Kapamilatan ding karelang panalangin, malugud mu sanang ipagkalub king kekang Iglesia ing alang patan at apanyulung at ing pangarakal ding taung sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. E kayu dauyuan, o taung ibat king aliwang balen. Nune kabalen da ko ring pinili ning Dios, at kabilang kayu king pamilya na. Mitalakad kayu naman babo rang pundasyun ding apostol at ding propeta. Ing batung pamuntuk, ya pin i Kristo Jesus mismu. At king kapamilatan na, miyugne-ugne ing dake ning edipisyu, at maging templu yang banal. Uli na mu rin ning kekong pangayagum keya, ikayu man kambe da ring aliwa, maging metung kong tuknangan ning Dios, king kapamilatan ning Espiritu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu. Ing pamalita ra, kakablas karing sepu ning yatu. Ulitan taya pu. Ing pamalita ra, kakablas karing sepu ning yatu. Papasyag ning banuang maleparan ing dangalan ning Dios. Pakilala ning sikluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki na. Pakibat pu. Ing pamalita ra, kakablas karing sepu ning yatu. Alang amanung sasalita ra ning siwalang damdaman mu karela. Makanyan pa man king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Pakibat pu. Ing pamalita ra, kakablas karing sepu ning yatu. Pupurian da ka, O Dios, kikilalanan da ka anting Ginu mi, ing maligayang grupu ring kekang apostol, parangalan da ka. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minukyat ya i Jesus king metung a talimunduk ban manalangin. Karin ya menatiling kabukas manalangin. Inyang mayabak na, inaus no ring keyang alagad, memili yang 12 kareti, at inaus nong apostol. I Simon, a pamalagyuan na namang Pedro, i Andres a kapatad na, i Santiago at i Juan, i Felipe at i Bartolome, i Mateo at i Tomas, i Santiago anak nang Alfeo, at i Simon a ausan dang Patriota, i Judas anak nang Santiago, at i Judas Iscariote, ing migtaksil. Kinuldas ya i Jesus king talimunduk kayabe ra. Miras ya king kapatagan at disnan no karin ning dakal karing alagad na. Atilu naman karin ding dakal a taung menibatan king mabilug a Judea at Jerusalem, at menibatan karin Tiro at Sidon, aduang siudad king bebe ning dayat malat, ban makiramdam keya at paulu karing karelang sakit. Dinatang la naman keya ring liligaligan da ring marok a espiritu, at kinayap la. Ding sablang tau pilit deng buring atagkil, uling ing upaya anti waring danum a mamagus lulwal keya, at kinayap la ngan. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing kafiesta nang ding apostol San Simon at San Judas Tadeo. At siguru mas marakal pu makibalu king aldo ngeni ing kafiesta nang San Judas Tadeo, the patron of impossible causes. Ing patrun da ring imposibling bage. Pakisabi pu karing kasiping yu, nung ala ko pung kasiping, sabian yu keng sarili yu, magsalita ko pu ne, walang imposible. Yan, walang imposible. Pakisabi pu keng kasiping yu, e ka imposible. Pakisabi pu karela. Pota pung kaya bigla da kong daramdaman, imposible ka talaga, sasabian yu king balang metung. Imposible ka talaga. At kaniting aldo, yan ing buri tamung kilalanan. Alang imposible. Alang imposible. Si Jesus ay pumili ngayon, narinig natin sa ating ebanghelyo. Pumili siya ng ilan? Ilang apostol? 12. 12 lang apostol, ban isundu na, isundu ra ing kayang misyun a pamagligtas. E ya mewala i Jesus. Agyang minukyat ya banua, mabibie ya kapamilatan da ring apostol, kapamilatan na ning upaya ning Banal a Espiritu. Buri nang sabian, i Jesus, mabie ya busal tamu, kekatamung bininyagan, at sablang sasalpantaya kaya. At kareng 12 ngareni, karening mepiling 12, kareng dakal a talatuki, karening 12, makapagtaka, wala man lamang professional sa mga pinili ni Jesus. Wala man lamang mataas ang katayuan sa buhay. Merong professional na rebelde. Lawan yu pin kasiping yu, rebelde ya pu yan. O lupa yang bandido. Merong professional na rebelde, kamukha ni San Simon na nagdiriwang ng pista niya ngayong araw. Meron naman professional ang tingin nila sa kanilang sarili, kamukha ni Juan at ni Santiago. Matas la lawe king sarili da, e wari, inyawad da pa king Ginu, pwede ke pu bang lukluk king wanan at kaili yu, potang miras kayu king kekayung kayarian? Atin naman karela, professional a mapali a buntuk, lawen ye pu ing kasiping yu. O kaya, lawen ye pu ing sarili yu. Professional ko pu bang mapali buntuk? Kalupa nang San Pedro, Simon Pedro, at bonus pa, karening pinili nang Jesucristo, ating Judas Iscariote, professional a taksil. Lawen ye pu ing kasiping yu. Pota kalwal yu pu keni, pagtaksilan na kayu. Kutang, bakit sila? Bakit ila? Bakit hindi na lang iba? Malakas ang kutob ko, masikan pu ing kanakung kutob, na hindi lang sila ang inanyayahan ni Jesus upang sumama sa Kanya. Palagay ko, marami pang iba, mas matitinong tao ang tinawag ni Jesus. Nung makananu keni mu ring aldo ngeni, palage ku, dakal ko pa kakilalang mas matinung tau kekayu. Pero e la mumunta pisamban. Tutu pu, ali? Mas matinu la kekayu, pero ikayung mumunta pisamban. Makanyan mu naman king kabilyan da rening apostol. Tanong, ano nga bang meron sa kanila? Bakit nga ba sila? Kutang yu pu king kasiping yu, "Bakit nga ba ikaw?" Sige pu, kutang. E ko pu marine. Sana pu milako ing marine tamu. Potang kaya ala ko marine, ngeni mala marine kayu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Bakit ikaw? Bakit ikaw? Bakit sila?" Simple lang ang dahilan kung bakit sila. Sila ang pinili ni Jesus at sila ang tumugon sa tawag ni Jesus. Simple lang ang sagot kung bakit sila. Sila ang pinili ni Jesus at sila ang tumugon sa tawag ni Jesus. Ganyan kung bakit naging patron ng mga imposible si Judas Tadeo. Sa Diyos, walang imposible. Kapag ginusto niya, mangyayari. Ang pinili niya, palalakasin niya upang makasunod sa kanya. Ginusto ni Jesus na sila, nangyari ang gusto niya. Pinili sila, pinalakas sila. Ang mga pinili niya, pinalalakas niya. Sila ang mga pinili at sila ang sumunod kay Jesus. Sa madaling sabi, marami ang tinawag ni Jesus. Oo, pero kakaunti lamang ang tumugon at nagbigay ng panahon. Marami ang pinili ni Jesus, oo, pero kakaunti lamang ang tumugon at nagbigay ng panahon. Marami rin sa atin, dakal mu naman pu kekatamu ing ausan nang Jesus ban tuki kaya kareng miyayaliwang paralan king kekatamung bie. Ausan na kang maging tapat a asawa, ausan na kang maging mayap a anak at magaral, ausan na kang maging banal a pari, ausan na kang maging mayap a kakaluguran, ausan na kang maging magaling king kekang obra, ausan na kang maging mapamye karing pakakalulu, patse inaus na ka, ing buri nang sabian, agyu mu. Patse inaus na ka king metung a bage, ing buri nang sabian, agyu mu. Ing kutang, ali nung agyu mu, ing kutang, nung makibat ka. E kutang nung agyu mu, ing kutang, nung makibat ka. Pero, ditak la mu reng makibat, ditak la mu reng tutuki. Pero e ta migaganaka, aldo-aldo, mamaus i Jesus kekatamu. Aldo-aldo, ala yang patanat mamaus i Jesus kekatamu. Rebelde man ing turing mu king sarili mu, mayabang ka man at matas lawe king sarili mu, mapali ka man buntuk king palage mu, makasalanan ka man at taksil ing paglalawe mu, ing lawe ning Dios keka, kakaluguran. May pagtingin ang Diyos sa iyo. Ano man ang tingin mo sa sarili mo, may pagtingin ang Diyos sa iyo. Mukha man imposible na mahalin ka, posible ang lahat sa Diyos. Mahal ka ng Diyos. Araw-araw niya tayong tinatawagan, araw-araw din siya naghihintay na tayo'y sumunod at tumugon sa Kanya. Ang tanong ay, makikinig ka ba? Tutugon ka ba? Susunod ka ba? Imposible? Oo, kung aakalain mo. Pero kapag tinawag ka niya, humanda ka. Palalakasin ka niya. Ang imposibleng inaakala mo ay makakaya mo. Pakisabi po king kasiping mo, "Kaya mo yan. Kaya mo yan." Amen. Talakad ta pu ngeni at abe-abe tayang iyampang king Dios ding panalangin ning kekatamung balayan. O Dios, nung burian mu aligtas mu kami, at ing mabilug a yatu agyang ikang dili, at king metung mung penandit, dapot lelangan mu keng malaya, nasa mung makirake kami king kekang misyun at dangalan miligtas king ketawan. Dinan mu kaming sikanan a lub ban makibat king kekang kayausan, ngaming manalangin, Ginu, makirake ke sana king magligtas mung obra. Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Para karing pari at relihiyosu, makapagtiaga la sana king karelang bokasyun, lalung-lalu na busal ding dakal a temtasyun at keyalan signal espiritual, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Para karing sablang inaus nang Kristo, e ra sasakuli, nune bagkus pakibatan da king metung a mayumung opu, kaybat ning matapang pamanyuri, at ding pengari ra magsaya la sanang kayabe ra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Para kekata ngan, parati ta sanang manatiling tapat karing turu ring apostol, atyu karing kasulatan at karing sulat ding papa at ding obispo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikarake ke sana king magligtas mung obra. Ing katahimikan da ring pusu tamu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. Ginung Jesus, inyang inaus mu la ring kekang apostol, menatili kang kabukas manalangin, inya tuturu mu kekaming tutuparan mu ing kaburian nang Ibpa mu. Atularan mi sa ing kekang alimbawa, kapamilatan ning pamamintu mi karing kekang apostol, at ding karelang kalili, ding kekaming talaturu king kasalpantayanan. Ituru mu keng maging mapibabata karing sarili mi, manaya king sariling panaun mi, uling balu ming didinan mu kaming sikanan, ban agawa ming bala mi imposibli. Ika mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapamilatan ning Puri ka, Ginung Dios, tinggap mi ya iting alak, alak ibat karing ubas, at iting karing tau para kekami. O Ginung Dios, O Ginung Dios, apamatwala na ka sana. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, balang banua gaganakan mi ing ligaya ring kekang nuan apostol Simon at Judas. Tanggapan mu rin ing kekaming ain at isadya mu ke sanang magmasusi kareting banal a misteryo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan, kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu, gewa mung pastul ning kawan, ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilyan da, karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ibat pa king kamumulan ning yatu, dinake mu na kami king kayapan ampon lugud mu, ban kaming maging banal antimo nung makananu kang banal. Balikdan me karing mata mung mapamakalulu iting kapulungan a makapadurut keka. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu, ban lukuban na la at pabanal deting ain a yayampang mi keka, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mung kaluguran i Jesucristo, kaya kami meging anak mu naman. Kanitang mewala kami ampon melili, at e mi ne ikit ing dalan pabalik keka, lalu mu pang pepakit ing pakalulu mu kekami. I Jesus, ing kekang Anak, ing bukud mung banal at alang kamalit-malit king e matulid, penibala na ing sarili na karing gamat mi, at pepabusta nang mipaku ya king krus. Dapot bayu na la inatsat ding gamat na, pilatan ning banua ampon yatu, king alang anggang waga ning kekang tipan, pignasan ning pagmasusyan ning Paskua, kayabe ring keyang disipulo. At tatandanan mi pa kabang mamapun la, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at mangan kayu kaniti. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, ngening kamalayan na ing isut na ngan ing sabla king keyang sarili, king kapamilatan ning dayang bubu na king krus. Kinua ne ing kalis a mitmung alak, pasibayu yang pepasalamat at pinuri, binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, iko ngan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulayi ing misteryo ning kasalpantayanan. Talapangabus mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Daraptan mi iting kapagmasusyan anting kapigaganakan kang Jesucristo, ing kekaming Paskua at alang anggang kapayapan. Pagmasusyan mi ya ing keyang kamatayan at pangasubling mebie, kabang paninayan mi ya itang mapalad aldo potang mibalik yang pasibayu king kawakasan ning panaun, ban pagkalaman na kaming ganap a tula. Uli nita daraun mi ya keka, Dios ming tune at e kukupas katapatan, ing sakripisyung misusut king keketawan, king kekang lugud at pamakikaluguran. O ipabalikdan ming mitmung lugud ing kekang familia, a inaus mung makirake king metung mung sakripisyu nang Kristo. Layun pagkalam mu king upaya ning Banal a Espiritu, meulu king nanumang pamisasagsagan at e pamikaintindi, ing mibuklud-buklud kami king metung mung katawan. Papanatilian mu ke ngan misasanmetung king kasalpantayanan ampon lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo, saupan mu keng abe-abe mitalakad king kekang kayarian, anggana king aldo talakad kami arapan mu king kekang kakarinan, ban makiagum king bie ring banal, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing keyang esposo, at ding apostol, lalung-lalu na i San Simon at San Judas Tadeo, at ding kapatad ming meyangu na bie, a panibala mi king kekang pakalulu. Kanita, mikabus na king sablang alinu ning kamatayan, miuli na kami king kakarinan a sidya mu para kekami, king bayung pamaglalang, at idalit mi ya ing sunis ning kapasalamatan, kambe nang Kristo, ing Ginu ming sinubling mebie. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Manalig king Dios a parating mamaus kekatamu magbalik lub keya, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. O sala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu. Ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babaliktan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing Ginung e tutuk nang mamaus kekatamu king dalan ning kabanalan at pamagbayung bie. Nyo ing milalako ing kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus ban makirake king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king Espiritu mu manalangin kami, ing sakramentong tinggap mi ngeni papanatilian na ke sa king malugud mung pamaningat, kabang parangalan mi ing kamatayan di San Simon at i San Judas. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Istung minaus ing Ginu, ya mu rin ing mamie sikanan ban makapakibat ka. Ninu at nanu ka man, anak ka man, o matua, agyu mung tuki kaya, istung inaus na ka. Maging ka mung mapibabata, nanu man ing kabilian mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. At ipagkalub na sa ning pekamalalam nang kapagnasan ning kekong pusu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat, salamat king Dios.